Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. So imaṃ lokaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedeti. Parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Pañca kho ime dhammā diṭṭheva dhamme dvidhā vipākā saddhāruci anussavo ākāraparivitakko diṭṭhinijjhānakkhantī. Api ca susaddahitaṃ yeva hoti, tañca hoti rittaṃ tucchaṃ musā, no cepi susaddahitaṃ hoti, bhūtaṃ tacchaṃ anaññathā. Api ca surucitaṃ yeva hoti, tañca hoti rittaṃ tucchaṃ musā, no cepi surucitaṃ hoti, bhūtaṃ tacchaṃ anaññathā. Api ca svānussutaṃ yeva hoti, tañca hoti rittaṃ tucchaṃ musā, no cepi svānussutaṃ hoti, bhūtaṃ tacchaṃ anaññathā. Api ca suparivitakkhitaṃ yeva hoti, tañca hoti rittaṃ tucchaṃ musā, no cepi suparivitakkhitaṃ hoti, bhūtaṃ tacchaṃ anaññathā. Api ca sunijjhāhitaṃ yeva hoti, tañca hoti rittaṃ tucchaṃ musā, no cepi sunijjhāhitaṃ hoti, bhūtaṃ tacchaṃ anaññathā. Saccamanurakkhata viññunā purisena nālamettha ekaṃsena niṭṭhaṃ gantuṃ, idameva saccaṃ moghamaññanti. Kittāvatā pana bho Gotama saccānurakkhana hoti, kittāvatā saccamanurakkhati? Saddhā cepi purisassa hoti, evaṃ me saddhāti iti vadan saccamanurakkhati, natveva tāva ekaṃsena niṭṭhaṃ gacchati, idameva saccaṃ moghamaññanti. Ettāvatā kho saccānurakkhana hoti, ettāvatā saccamanurakkhati, natveva tāva saccānubodho hoti. Ruci cepi purisassa hoti, evaṃ me rucīti iti vadan saccamanurakkhati, natveva tāva ekaṃsena niṭṭhaṃ gacchati, idameva saccaṃ moghamaññanti. Ettāvatā kho saccānurakkhana hoti, ettāvatā saccamanurakkhati, natveva tāva saccānubodho hoti. Anussavo cepi purisassa hoti, evaṃ me anussavoti iti vadan saccamanurakkhati, natveva tāva ekaṃsena niṭṭhaṃ gacchati, idameva saccaṃ moghamaññanti. Ettāvatā kho saccānurakkhana hoti, ettāvatā saccamanurakkhati, natveva tāva saccānubodho hoti. Ākāraparivitakko cepi purisassa hoti, evaṃ me ākāraparivitakko iti vadan saccamanurakkhati, natveva tāva ekaṃsena niṭṭhaṃ gacchati, idameva saccaṃ moghamaññanti. Ettāvatā kho saccānurakkhana hoti, ettāvatā saccamanurakkhati, natveva tāva saccānubodho hoti. Diṭṭhinijjhānakkhanti cepi purisassa hoti, evaṃ me diṭṭhinijjhānakkhantīti iti vadan saccamanurakkhati, natveva tāva ekaṃsena niṭṭhaṃ gacchati, idameva saccaṃ moghamaññanti. Ettāvatā kho saccānurakkhana hoti, ettāvatā saccamanurakkhati, natveva tāva saccānubodho hotīti. Kittāvatā pana bho Gotama saccānubodho hoti, kittāvatā saccamanubujjhati? Idha bhikkhu aññataraṃ gāmaṃ vā upanissāya viharati, tamenaṃ gahapati vā upasaṅkamitvā tīsu dhammesu samannessati, lobhanīyesu dhammesu dosanīyesu dhammesu mohanīyesu dhammesu. Atthi nu kho imassa āyasmato tathārūpā lobhanīyā dhammā, yathārūpehi lobhanīyehi dhammehi pariyādinnacitto ajānaṃ vā vadeyya jānāmīti, apassaṃ vā vadeyya passāmīti, paraṃ vā tathatthāya samādapeyya, yaṃ paresaṃ assa dīgharattaṃ ahitāya dukkhāyāti. Tamenaṃ samannesamāno evaṃ jānāti, natthi kho imassāyasmato tathārūpā lobhanīyā dhammā, yathā kho panimāssāyasmato kāyasamācāro, tathā vacīsamācāro, yathā taṃ aluddhassa. Yaṃ kho pana ayamāyasmā dhammaṃ deseti, gambhīro so dhammo duddhaso duranubodho santopanīto atakkāvacaro nipuṇo paṇḍitavedanīyo, na so dhammo sudesiyo luddhenāti. Yato naṃ samannesamāno visuddhaṃ lobhanīyehi dhammehi samanupassati, tato naṃ uttariṃ samannessati dosanīyesu dhammesu. Atthi nu kho imassa āyasmato tathārūpā dosanīyā dhammā, yathārūpehi dosanīyehi dhammehi pariyādinnacitto ajānaṃ vā vadeyya jānāmīti, apassaṃ vā vadeyya passāmīti, paraṃ vā tathatthāya samādapeyya, yaṃ paresaṃ assa dīgharattaṃ ahitāya dukkhāyāti. Tamenaṃ samannesamāno evaṃ jānāti, natthi kho imassāyasmato tathārūpā dosanīyā dhammā, tathā kho panimāssāyasmato kāyasamācāro, tathā vacīsamācāro, yathā taṃ aduṭṭhassa. Yaṃ kho pana ayamāyasmā dhammaṃ dhammaṃ deseti. Gambhīro so dhammo duddhaso duranubodho, santo paṇīto atakkāvacaro nipuṇo paṇḍitavedanīyo, na so dhammo sudesiyo duṭṭhenāti. Yato naṃ samannēsamāno visuddhaṃ dosanīyehi dhammehi samanupassati, tato naṃ uttariṃ samannēsati mohanīyesu dhammesu. Atthi nu kho imassa āyasmato tathārūpā mohanīyā dhammā yathārūpehi mohanīyehi dhammehi pariyādinnacitto ajānaṃ vā vadeyya jānāmīti, apassaṃ vā vadeyya passāmīti, paraṃ vā tadatthāya samādapeyya, yaṃ paresaṃ assa dīgharattaṃ ahitāya dukkhāyāti. Tamenaṃ samannēsamāno evaṃ jānāti: Natthi kho imassāyasmato tathārūpā mohanīyā dhammā. Tathā kho panimassāyasmato kāyasamācāro tathā vacīsamācāro yathāthaṃ amuḷhassa. Yaṃ kho pana ayamāyasmā dhammaṃ deseti. Gambhīro so dhammo duddhaso duranubodho, santo paṇīto atakkāvacaro nipuṇo paṇḍitavedanīyo, na so dhammo sudesiyo mūḷhenāti. Yato naṃ samannēsamāno visuddhaṃ mohanīyehi dhammehi samanupassati, atha tasmiṃ saddhaṃ niveseti, saddā jāto upasaṅkamati, upasaṅkamanto pahirupāsati, pahirupāsanto sotaṃ odahati, ohitasoto dhammaṃ suṇāti, sutvā dhammaṃ dhāreti, datānaṃ dhammānaṃ atthaṃ upaparikkhati, atthaṃ upaparikkhato dhammanijjhānaṃ khamanti, dhammanijjhānakkhantiyā satichando jāyati, chandajāto ussahati, ussahitvā tulayati, tulayitvā padahati, pahitatto samāno kāyena ceva paramasaccaṃ sacchikaroti, paññāya ca naṃ ativijja passati. Ettāvatā kho saccānubodho hoti, ettāvatā saccamanubujjhati, na tveva tāva saccānupatti hotīti. Kittāvatā pana bho Gotama saccānupatti hoti, kittāvatā saccamanupāpuṇāti? Tesaṃ yeva kho dhammānaṃ āsevanā bhāvanā bahulīkammā saccānupatti hoti, ettāvatā saccamanupāpuṇāti. Saccānupattiyā kho padahanaṃ bahukāraṃ, no cetaṃ padaheyya, nayidaṃ saccaṃ anupāpuṇeyya, yasmā ca kho padahati, tasmā saccaṃ anupāpuṇāti, tasmā saccānupattiyā padahanaṃ bahukāranti. Padahanassa kho tulanā bahukārā, no cetaṃ tuleyya, nayidaṃ padaheyya, yasmā ca kho tuleti, tasmā padahati, tasmā padahanassa tulanā bahukārāti. Tulanāya kho ussāho bahukāro, no cetaṃ ussaheyya, nayidaṃ tuleyya, yasmā ca kho ussahati, tasmā tuleti, tasmā tulanāya ussāho bahukāroti. Ussāhassa kho chando bahukāro, no cetaṃ chando jāyetha, nayidaṃ ussaheyya, yasmā ca kho chando jāyati, tasmā ussahati, tasmā ussāhassa chando bahukāroti. Chandassa kho dhammanijjhānakkhanti bahukārā, no cetaṃ dhammanijjhānaṃ khameyyuṃ, nayidaṃ chando jāyetha, yasmā ca kho dhammanijjhānaṃ khamanti, tasmā chando jāyati, tasmā chandassa dhammanijjhānakkhanti bahukārāti. Dhammanijjhānakkhantiyā kho atthūpaparikkhā bahukārā, no cetaṃ atthaṃ upaparikkheyya, nayidaṃ dhammanijjhānaṃ khameyyuṃ, yasmā ca kho atthaṃ upaparikkhati, tasmā dhammanijjhānaṃ khamanti, tasmā dhammanijjhānakkhantiyā atthūpaparikkha bahukārāti. Atthūpaparikkhāya kho dhammadhāraṇā bahukārā, no cetaṃ dhammaṃ dhāreyya, nayidaṃ atthaṃ upaparikkheyya, yasmā ca kho dhammaṃ dhāreti, tasmā atthaṃ upaparikkhati, tasmā atthūpaparikkhaṇāya dhammadhāraṇā bahukārāti. Dhammadhāraṇāya kho dhammassavanaṃ bahukāraṃ, no cetaṃ dhammaṃ suṇeyya, nayidaṃ dhammaṃ dhāreyya, yasmā ca kho dhammaṃ suṇāti, tasmā dhammaṃ dhāreti, tasmā dhammadhāraṇāya dhammassavanaṃ bahukāranti. Dhammassavanassa bho sotāvadhānaṃ bahukāraṃ, no cetaṃ sotaṃ odaheyya, na idaṃ dhammaṃ suṇeyya, yasmā ca kho sotaṃ odahati, tasmā dhammaṃ suṇāti, tasmā dhammassavanassa sotāvadhānaṃ bahukāranti. Sotāvadhānassa kho pahirupāsanā bahukārā, no cetaṃ pahirupāseyya, nayidaṃ sotaṃ odaheyya, yasmā ca kho pahirupāsati, tasmā sotaṃ odahati, tasmā sotāvadhānassa pahirupāsanā bahukārāti. Pahirupāsanāya kho upasaṅkamanaṃ bahukāraṃ, no cetaṃ upasaṅkameyya, nayidaṃ pahirupāseyya, yasmā ca kho upasaṅkamati, tasmā pahirupāsati, tasmā pahirupāsanāya upasaṅkamanaṃ bahukāranti. Upasaṅkamanassa kho saddā bahukārā, no cetaṃ saddā jāyetha, nayidaṃ upasaṅkameyya, yasmā ca kho saddā jāyati, tasmā upasaṅkamati, tasmā upasaṅkamanassa saddā bahukārāti.